يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Из, иншааллахӀ, лоацца цхьа ма дарра, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «من رأى منكم منكرا», шоашта цхьа ийрча хӀама бӀаргадайча, «فليغيره بيده», ший низ бале, низаца хувцаргда цо из, «وإن لم يستطع», ший нагахьа санна низаца хувца аьттув беце, «فبلسانه», багаца да аьнна хувцаргда цо из, дӀадоаккхаргда цо мункар, «وإن لم يستطع», нагахьа санна багаца дала йиш еце, ший низ беце, «فبقلبه», дегаца хувцаргда цо из, «وذلك أضعف الإيمان», из эггара лохагӀа дола иман дакъа да аьнна. ТӀаккха аз, цу шу ма дац, цӀавена цу хьалха Мадинате деша вагӀа ва со. Цу Мадинате со деша дукха нохчий баьгӀаб. ВаллахӀи, хийла дошув дукха мах болаш нохчий ма бац кӀаьнкаш деша багӀаш, Ӏилма долаш, Даьлах кхераш, хьармеча Ӏибадат деш, хьарме Ӏилма Ӏомадеш, Ӏилмаца къахьегаш, Ӏилма дезаш, укх цӀагӀа доаккхаш, хӀаьта мункар хӀамаш новкъа долаш нах бар цу юкъе. ТӀаккха оаш тахан деш долаш дола къамаьл, тахан муфти саг бусалба дина шарӀан кхыча мехкан бусалба наха юкъе маслахьат де, бусалба дин тоаде оттавар из. Ну, къаьстта вай цӀагӀа, вай къамашта юкъе из, наоборот, вай бусалба дин дукхагӀа бохам мел бер из мара саг хилац. Бохам мел беш моттиге именно дина хьалхаваьнна саг мара цу юкъе нийслац. Бокъонца, йоах, парз мархий бетта, бусалба наха юкъе васт еш, бусалба наха оаш иштта халахетар дукха даьд оаш бусалба наха юкъе. Шоай мехка даьд оаш, шун мехкара нах дукха дӀа а ухнах кхыча мехка. Тахан шун мехка долаш бола нах, о мехка алас тахан дӀа кхыча арахьа дӀа. Оаш бахьаш бола бала, оаш яхьаш йола сагото, из бахьан долаш. ТӀаккха, цхьаькха цхьа Ӏодувцар нагахьа санна бакъдаларе хала дацар хьога ладувгӀа, но нагахьа санна Ӏодувцар хорца хилча, Ӏобувцар оапаш хилча тахан. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «لا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب». Даиман саг, йоах, оапаш бувцаш, цу харцо, дукха харцо ювцаш, харцо тӀехьа хул из, йоах, даиман. «حتى يكتب عند الله كذابا», лакхавола вола Далла гарга каззаб ва аьнна дӀаязйоллалца. Тахан дунен чу укх мехка хьо муфти хинна вале а вайцига, но къематдийнахьа Далла гарга хьо каззаб аьнна дӀаязваьча, тӀаккха цо хьо зе хилар мара хьона пайда хургбац, иншааллахӀ. Лакхавола АллахӀагара бокъонца Даьлах кхерий, е хьай дега чу йолаш йола гӀил, из дӀа а яьккхе, хьай ихлас ца ле, ихласца цӀена къамаьл хьаде, хьай ихлас деце, хьай искренность деце, хьайна къамаьл деце гӀой, бокъонца къамаьл ца деш Ӏе. 700 шу хьалха байна болаш бола Ӏаламнаха гӀийбаташ ма де. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Дала Къуръан чу йоах: «تلك أمة قد خلت». Из уже дӀакхелхад, Даьла кхеле деза уммат да. «لها ما كسبت», царна ший хьадаьр хургда. «ولكم ما كسبتم», шоана оаш хьадаьр хургда, йоах лакхавола Дала. Шуга аз хоаттаргдац, йоах лакхавола Дала, цар даь хӀама. Цар даь гӀалат, цар даь нийсхо Дала царга хоаттаргья. Хьогара даьнна гӀалат, Ӏа даь долаш дола дика лакхавола Дала хьогара хоаттаргда. Цхьаькха а да из Къуръан чу лакхавола Дала хьехаду, ахӀлу нифакъ болаш бола наьха куцаш Дала хьехаду, иман бола наьха куцаш Дала хьехаду. Тахан укхаза багӀаш бола укх мехкара дийша Ӏаламнах, оаш во къамаьл хьадаь долашехь, шуца дика дар мара шуга юха аьнна дац, укхаза ма ваха дийша саг из. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما», йоах лакхавола Дала. Къахетаме волаш вола Даьла лай а, лаьттан бутт ӀотаӀалийла а лелаш, Ӏовдалча наха шоашта ца доагӀаш дола харц къамаьл хьадича, дика дар мара юха оалаш бац уж, дика дар мара юха оалаш шоай боацандаь, из иман диллача наьха куц иштта доландаь, из бахьанца оаха укхаза деша, укхаза баьгӀа хӀама тхога боккха бола дийша нах, шоаца куц лаьца, иман дилла наьха куц шоай дегӀа доаландаь шоаца, цу аятах тоам беш дика къамаьл дӀадаьд, но оаш хьадер къамаьл во къамаьл да. Цудухьа уйла е езар оаш, шоай малагӀа куцаш да Къуръан чу, шоай мича хьехаду, иман дилла лакхавола Дала мича хьехабу. Цхьаькха да из, Ӏаламнах йоах, бакъ хӀама дӀаоалача хана, къам дале а йоах, тӀехьара мерза хул из йоах. Хьал, цу вайнах мехкара саг ва, цу нохчий мехка Ӏохайна, гӀалгӀай къам дувцаш, цар ваххабисташ бувцаш яхаш къамаьл даьд Ӏа. Со Мадинате деша дӀавахача хана, цу кӀал ваьгӀа цӀабаха дукха вайнах бувцар. Нохчий бараш бувцар, гӀалгӀай бувцар. Аз АллахӀах дув буъ хьона, хьол бӀеха цӀи яьккха цхьа саг вийца вац хьона. Тахан цу мехка Ӏа даь долаш дола, Ӏа даьчул бӀеха хӀама даь, цига цхьа гӀалгӀа цӀаваха вац хьона. Ӏа цига Ӏарбашта тӀакхийла йолаш йола харцо я. Цигача Ӏабдул-Мухьсин аль-Хьазими яхаш Ӏарби ва из, хьона дика вовз из, вайнах нийса ва из Ӏарби. Цунна Ӏа баь болаш бола тийша болх я, из цига деша мел ваха сага ховш бар хьона. Хьалха дӀабахача хана хов хьона, хьайна дика хов Ӏа фу даьд, тхона хов из. Ну, оаха из дувцар хьай наха юкъе ца дезий, боккъал хьай къам ӀоматеӀа де, боккъал доацар хьатӀа а ма кхол наха. Лакха волча Дала дикача хӀаман тӀа Дала тавфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.